Dong Julius, Dudong Julius, asan na dahil karon? Abi nimo Dudong Julius, na ako aning kalubihan, kanibitong lubi-lubing gagmay, kapaabot ko nimo Dudong Julius, kay bawo ko, nga gimingaw na ko nimo Dudong Julius. Abi nimo Dudong Julius, katong gigamit ko nimo. Lami kaayo ang numero 5 lansang Dudong Julius. Gusto ko, imo na po kong uspan Dudong Julius. Kay virgin na ni ako Dudong Julius. Dudong Julius, pakita na ako. Kung di ka magpakita na ako Dudong Julius, magpangita ko nimo sa imong numero 5 lansang. Diba, nagsambot ta, magkita ta diri sa lodge. Diba Dudong Julius? Di jud ka magmahay Dudong Julius. Kibaw ko, Dudong Julius. Sige na. Magulat ko nimo. Bye-bye Dudong Julius. Excited na ko.